multimedya şarj cihazını tamamlamıştık, bitirmiştik. Eğer merak edenler varsa bir önceki videoyu mutlaka seyretsinler. Orada dönüşüm nasıl yapıldı bunu tek tek tarif ettim. Şimdi de elimde 5-6 senelik tamamen bitik, dip yapmış bir akü var. 7.94 volt. Yeniden merhaba arkadaşlar. Multimedya şarj cihazını tamamlamıştık, bitirmiştik. Eğer merak edenler varsa bir önceki videoyu mutlaka seyretsinler. Orada dönüşüm nasıl yapıldı bunu tek tek tarif ettim. Bu ikinci videoda görmüş olduğunuz 2 adet maşa ve yarım ya da 1 metre uzunluğunda kesiti kalın olan akü ve buna benzer daha büyük batarya ya da pilleri şarj etmek için bu cihazın arkasında gördüğünüz gibi 2 tane çıkış verdim. Bunların montajını yapacağız. Daha sonra test işlemlerine geçeceğiz. Bakalım başarılı olmuş muyuz? Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeşil led yandı. Yani şu anda bu akü şarjlı. Bu akü dip seviyesindeydi. Ne demek dip seviyesi? En düşük voltaj demek. Yani tamamen bitik bir aküdü. Biz bunu yani bitik aküyü yaptığımız multi şarj cihazı ile şarj ettik ve tamamladı, bitirdi. Dikkat ettiyseniz videonun başında ilk başta bir aralık belirliyor. Şarj aralığı. Bu aralık arasında sürekli gidip geliyor. Daha sonra ortak bir nokta buluyor. Bu ortak noktanın eksi ya da artı tarafında sürekli bir iniş çıkış yapıyor. Yani vuruntulu voltaj aküyü ısıtmadan, bozmadan kontrol ederek şarj yapıyor. Sıfırladım şimdi. Yeniden başlatıyorum. Bakın önce en üst seviyeyi bulacak. Eğer akü bitikse daha yüksek amper veriyor. Ama şu anda şarjlı olduğu için akü o üst seviyeyi bulmaya çalışacak. Daha önceki videoda bahsettiğim gibi içindeki kontrolcü akıllı bir kontrolcü. Sürekli voltajı denetleyen bir kontrolcü. Ve buna göre amper ya da voltaj veriyor. En son 75'te kalmıştı. Yani şu demek oluyor. Tam dolum voltaj tepe yüksekliği 14.75-76 o aradaydı. Şimdi biraz daha yukarı çıktı. Şimdi bakın görüyorsunuz tekrar düşmeye başladı. Zannedersem
orta seviye yani akünün maksimum alabileceği kapasiteye geldiğinde şarjı kesecek. Evet, kesti. Gördüğünüz gibi. Bitirdi. Şimdi akümüzü test edelim. Fiş çekiyorum. Bu gördüğünüz otomobil far ampulü. Bakalım yakacak mı bunu? Bayağı iyi. Güzel. Bu akümüzü şarj ettik. Bu tamam. Şimdi de elimde 5-6 senelik tamamen bitik dip yapmış bir akü var. 7.94 volt. Bu aküyü canlandırabilecek miyiz? Hep beraber bakalım. Takıyorum fişe. Şimdi aküyü kontrol ediyor. Amper ve voltaj değerlerini kontrol ederek buna göre voltaj verecek ve vermeye başladı. Dip voltajını buldu. Şimdi yüklemeye başlıyor. Bu uzun bir işlem olacak. Takip edelim. Şarj işlemi bitti. Aküyü doldurduk. Yaklaşık bir güne yakın bir zamanda şarj işlemini tamamladık. Çünkü akü bitikti tamamen. Şu anda full şarjlı bir akü var elimizde. Bir ara bu araya kondansatör yerleştirdim. Artı ve eksi kutuplara. Hani şarjı daha verimli olsun diye. Ama sonradan çıkarttım. Bu multi şarj cihazı daha verimli hale getirilebilir. Yani üzerinde çalışma yapılarak farklı varyasyonlar denenebilir. Tabii şimdilik ben temel, basit şekilde size anlatmaya çalıştım.
Umarım da faydalı olmuşumdur. Şimdi bu aküyü test etmeye gidelim. Bakalım yaklaşık 7 volt olan bu akü, yani bitik olan bu akü acaba görevini yapabilecek mi? Çalışır mı, çalışır? Oo, anında. Anında. Şimdi ilk videoda ne demiştik? Bu iki tane batarya bu şarjlı matkabı çalıştırıyor. Bu orijinal batarya, kağıt pilli. Bu da benim modifiye ettiğim lityum pilli batarya. BMS kart ile. Bu şarj aletinin orijinal bataryası bu aslında. Lityum pili şarj etmiyordu. Deneyelim. Önce bu orijinal bataryayı şarj edelim. Bunu şarj etti. Bu tamam. Takalım. Bakalım çalışıyor mu? Şimdi diğerine geçelim. Eskiden olsaydı bunu şarj etmeyecekti. Ama yapmış olduğumuz modifiye ile, çok basit bir modifiye ile artık bunu şarj edebilecek. Takıyorum. Şarja başladı. Dolduğu zaman duracak. Yani bu kırmızı led yeşile dönecek. Evet, bu da şarj oldu. Bunu da deneyelim. Evet arkadaşlar, bu ikinci ve son videomuz test işlemi ile geçti. Bitirdik Allah'ın izniyle. Test işlemi yaparken ne yaptık? Bu gördüğünüz 3 farklı pil ya da aküyü şarj edebildik. Bu seçenek çoğaltılabilir. Elimde sadece bunlar var şu anda. Başka batarya ya da piller de şarj edilebilir. Dediğim gibi bu cihaz önce pili algılıyor. Pili algıladıktan sonra şarj üst ve şarj alt limit belirliyor. Bu limit arasında bataryanın doyum noktasını bulduktan sonra şarja başlıyor. Ve kademe kademe, yani sürekli bir şarj yok. Darbeli şarj olayı var bunda. Bu sebeple bataryaları ısıtmıyor, aküleri ısıtmıyor. Elinde bu cihaza benzer, benim gibi bit pazarından bulursanız aynı bu cihazdan siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Benim burada asıl dikkat çekmek istediğim, ben iyi biliyorum bir sürü marangoz arkadaşım, ustalarım bu şarjlı matkabı kullanamıyorlar. İyi biliyorum. Hepsi köşede duruyor, atılmış şekilde. Bunlar kaliteli ürün. Bu sebeple bu şekilde BMS kart kullanarak 4 tane de lityum pil kullanarak şarjlı matkaplarınızı tekrar kullanabilirsiniz. Zaten bu videoyu hazırlamamdaki en büyük sebep buydu. Yani yeni bir şarjlı matkap satın almanıza gerek yok. Ha, bunu siz yapamasanız bile tanıdığınız, bildiğiniz, güvendiğiniz bir elektronikçi arkadaşa bu video ve birinci videoyu
Seyrettirin, bakarak yapabilirler. Basit, çok basit. Sadece bir diyot kullandım. Ama şunu belirteyim. Bu cihazı kandırabilmek için bayağı bir uğraştım. Yani sadece bir diyot, evet basit. Ama bunu başarabilmek için bayağı bir uğraştım. Ne yapmam gerekiyor? Çünkü cihazı yakabilirdim de uğraşırken. Önce şarj tekniğini öğrendim. Ne yapıyor kontrolcü? Buna baktım. Daha sonra aklıma oraya bir diyot yerleştirmek geldi. Eğer diyot yerleştirirsem bunu kandırabilirim. Çünkü üretici bu cihazı sadece bu şarjlı matkap için üretmiş. Ama ben ne yaptım? Her türlü batarya ve pili şarj etmek için, kullanmak için modifiye ettim ve bu hale getirdim. Umarım bu içerik size fayda sağlamıştır. Bu ve buna benzer değişik, enteresan içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Destek vermeyi de unutmayın. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun.